Is mis Helena Mhaoláin, is as dún dagan chundalú ó thugus mé ach cá mé ceithre bliana I mbun céim chumarsáide ag acadamh na hallscoile de Gaeilge I Ganamara, agus rinne mé diplomas de Gaeilge san oíche. Le limo chóirsa bhí 10 agam créile bio Flirt FM agus cá mé ní mí taithíobre le radio na lifa agus bhí mé mar lórthóir, léirthóir agus taideoir doma chlór hain mé na Mary agus rinne mé go lór eile. Rinne mé neart obair Jóna carna blianta le clós na bhíon agus club óige I mo cheantar féin dar bhanam the Friary Youth Club agus bhí orm na daltaí is sppraga idir sport agus sprí agus imachtaí éagsúla a agraí dóibh. Glach an páirt I bhéile na táine chuile bhliain I gundalú agus bíam gléiste suas mar bhan rí méamh I measc na níní óige I mo cheantar. Dós mé níos a Jack Lóistín dar bhanam Glengat Guestais, dó bhrí sin tá taithí agam bheith ag déile le daoine idir óg agus éiste. Ba bhrálam a bheith I mo lórthóir mar tá stíl lethagam agus táim anchabordach bheith ag leirt le daoine de gachsáis. Ba bhrálam an deis chun bór fios a chur ar mo chuid scillanna le de irin. Détá tuile ólas a áil faoi chuid sa ebre go dtí seo ar Mhaoláinach Facebook.